ТӀоцебесеб суал нилъер аварагасул гӀумруялъул хӀакъалъулъ гьадинаб буго. Авараг гӀалайгьиссалату вассаламасул хӀазинат. ХӀазинат кколаха, авараг гӀалайгьиссалату вассалам дандги чӀварай, гьей тӀоцеве кьин щварай, хъулухъ гьабурай гӀадан щей йикӀарай. Гьей ккола Уммул Айман. Уммул Айман ккола гьей. КӀиабилеб, من أول من أرضعته صلى الله عليه وسلم. ТӀоцеве авараг гӀалайгьиссалам кваназавурай гӀадан щий кколей. Гьей ккола Сувайбат, أمة عمه أبي لهب. Аби Лагьаб абун аварагасул имгӀал вукӀана, гьадасул гъараваш кколей йикӀана гьай Сувайбат. Гьагъалъ тӀоцеве хахана нилъер авараг гӀалайгьиссалату вассалам. من التي كان لها الشرف في إرضاعه صلى الله عليه وسلم, авараг гӀалайгьиссалату вассалам кваназавун, хьихьун, гьеб хиралъи босарай гӀадан щий йикӀарай, гьей йикӀана дун нилъеца абулей ХӀалимат бинту Аби Зуайб СагӀдият. Гьей ккола ХӀалимат, авараг гӀалайгьиссалату вассалам жинца хьихьарай. Авараг гӀалайгьиссалам алъ хьихьана, абула, ункъо сон базегӀан цояз абула, анлъго базегӀанин цойгияз абула. Гьанчи гьав авараг гӀалайгьиссалам гьалда аскӀов вугеб мехалъха, гьалда гӀемерал рихьун рукӀуна, гӀажаиблъабиха. Эзул цояб ккола гьадинаб. Цо къоялъ ав МухӀаммад авараг гӀалайгьиссалам гӀажаибав чи вукӀиги вихьун, гьай ХӀалиматица абула, жидила цо гьал жугьутӀазул цо цӀаларав гӀалимчи вугила гьанив пуланаб бакӀалда базаралда вачӀунила гьадав. Гьадав базаралда вачӀунила, гьадасда цӀехезе ине йигил абун гьаб къиса буго, Сиратул ХӀалабият абун цо лъабго томалъул тӀехьалда хъвалеб буго гьаб. Цинги Инсанул гӀуюнги абула гьаб тӀехьалдаха. Гьанчи гъовги вачун ячӀуна гъой дов жугьутӀасухъе. Гьанчи гьав жугьутӀасда вихьизе вол алъ, гьадин вачанила жинца гьав, Маккаялдаса вачанила гьадин бицунев вукӀун алъ. Гьанчи ас абула, эменги гьечӀев ватиларила асул, гьечӀин абула алъ. Гьан вачел цоял абун алъ вихьула асул беразухъ балагьула алсам аварагасул. Аварагасул абула цинги, гьал берада сверун цо дагь багӀарлъи букӀанила рехараб. Гьанчи абула ас, асул мугъзатӀ ваккизе бегьилищила жугьила. Бегьулин абула гъолъ. Ваккула гьасул мугъзахъ. Аварагасул мугъ бихьараб мехалъ, гъоб аварагасул гӀалайгьиссалату вассалам печаталъул лъалкӀ бихьараб мехалъ, гьав вас чӀвай, гьав вас чӀвайил ахӀула жугьутӀас. ТӀагӀинавила гьавила абун. Доб нахъ заманалъул авараг МухӀаммад вукӀиги вихьун, гӀалайгьиссалату вассалам, дуца хӀисаб гьабе, гьадаб гӀелмуги бугев, гьадаб лъайги бугев чи, нахъ заманалъул авараг вачӀине вукӀиги лъалев гьасда, гьадав авараг вахъине вукӀиги лъалев, досул гӀакълу букӀин ккелари хӀисаб гьабе дуца. Гьагъав авараг вукӀиги лъалев, 40 сонги бан, аварагасда досухъеги кьолеб, дин жиндихъе бачӀунев авараг вукӀиги лъан, лъалев чиха. Вугонаниги гьагъаб жинда жаниб бугеб ццидаца, гьагъаб нилъетӀе, бусурбабазде хадув вачӀун аварагасде бугеб хӀасадалъул кутакалъ, гьав вас чӀвайил ахӀтӀола гьадав. Гьанчи ай ХӀалиматица абулеб буго, аварагас бицунев, гӀалайгьиссалам, жив дила цинги ХӀалиматида къочанила жо. Гьадин къочанила ХӀалиматида, рахьдал эбелалда. Гъой жинцаги гьадин яхъоги чӀун, гъол жуги гьадин махӀабада къочанила. Лъабго-ункъо сон бараб лъимерха. Жив валагьулел жугьутӀалги рукӀанила чӀвазе. Жинда сверун цин дурехун ун, цин гьанир ун, жив гъов гӀадамасда вихьизе течӀила гъас. Абулеб буго, Аллагьасила, субхӀанагьу ва тагӀала, Исрафилги Микаилги, кӀиго малаик ичӀха, Исрафил малаикги, Микаилги, кӀиго малаикасда тӀад къан букӀанила, нилъер авараг цӀунизе 40 сон базегӀан. 40 сон барабго тӀад къанила Жабраил малаикасда. Гьагъадин цӀунун вукӀана нилъер авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьа, хадубги абулеб буго: «كم بقي صلى الله عليه وسلم عند حليمة مرضعته». Чан, кигӀанасе заманалъ авараг вукӀарав, гӀалайгьиссалату вассалам, жив кваназавулев ХӀалиматида аскӀов? Цояз абула анлъгойилан, цоязги абула ункъго соналъилан. Ункъго сон гӀемерасица абулеб буго гьеб. Гьанчи ав ункъо соналъ кваназеги гьавун, гьавги вачун ячӀуна гьай Маккаялде. Дуца хӀисаб гьабе, Маккаялъ гӀаде щвараб мехалъ алъухъа ав тӀагӀуна. ТӀагӀуна алъухъа ав. МаркӀа-бакъан гӀуж букӀуна, валагьула ва туларо гьалда гьав. Гьанчи ячӀуна гьай, аб тухумалда бицинеха, ГӀабдулмутӀалибида бицине, дихъа гьав тӀагӀанил абун бицине ячӀуна гъой. Гьанчи гъо бицун йигги бакӀалда тӀаде вачӀуна цинги гьав нилъеца бицунего Абу Лагьаб. Вачун МухӀаммад аварагги, гӀалайгьиссалам, рекӀинун варанида тӀадги. Гьанчи асда ав жигиги жинда данде, жив данде вахъинелъул рагъ базе букӀив аварагги щиб хасаб лъал гьитӀинав лъимер. Авги вачун вачӀун гьав, ас абулцин ГӀабдулмутӀалибила жакъа ккараб жо бицинищ дила дудаго, гьав нилъер васас гьабураб жо бицинищин абун цо чӀухӀун бицун гьас. Бицейилан абу. Жив дилда цо пуланав гъотӀола кьаде щвараб махалъ Зазил гъотӀ букӀун дов кӀудияб цӀарги бугеб, гьадав щвараб махалъ жинда дова ватанила гьаб лъимер. Жинца гьасда гьикъанила мун щуин, гъас жинда абунила пуланасул, пуланасул, пуланасул вас абун, нилъер тухумги рикӀкӀун дила, ГӀабдулмутӀалибил вас, ГӀабдуллагьил вас МухӀаммад вугин абунила гьас. ЦӀодорлъи бихьуларищил нилъер васасул, инав чӀухӀ хӀумицун гьанчи ас. Гьанчи ас абула, жиги тӀаде ккараб бицинищил, бицил абула. Жинца дила цинги гьав дова гъотӀолда аскӀов ватараб махалъ варани бегизабунила гьав рикӀкӀине. Гьадинан вачун 4 сон бараб лъимер. Гьадинан вачун нахъа рекӀинавунила жиндаго. Варани тӀаде бахъинчӀила. Буханила, кьабунила, варани кьуричӀила. Жинда нахъа гьагъаб лъимер МухӀаммад рекӀун вугегӀан заманалъ. Гьанчи вачун жинца гъав МухӀаммад гӀалайгьиссалам цеве гӀодов кӀинавунила, тункичӀого варани кӀанцӀун махъун жибго билълъанила. Нахъа, жинда нахъа МухӀаммад вукӀаго жинда тӀад варани билълъине разилъичӀила. ГӀажаибаб жо кканил абицунев Абу Лагьабица жинцаго бицунеб жо гьанчи. Гьагъаб жо бихьаниги, дозе гӀолеб букӀинчӀо гъобха, ислам босизеги МухӀаммад къабул гьабизеги, гӀалайгьиссалату вассалам. ما الذي حصل لرسول الله صلى الله عليه وسلم عند حليمة. ХӀалиматида аскӀоб ккарал чӀахӀиял лъугьа-бахъиназул цояб щиб букӀараб аварагасе абураб махалъ, شق صدره, аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, керенги ссун, жаниса ракӀ чури букӀана малаикзабаца. МугӀавиятица абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс, асхӀаб ккола МугӀавиятха аварагасул, гъос абулеб буго: «بكاء العمل أحب إلي من بكاء العين», жиндиила гӀамалал гӀодулизул рихьизе цӀикӀкӀун бокьулила гӀодулев чи вихьиялдаса. Дин гӀибадатги гьабун, какалги гьабун, гӀодулев живго гӀадан вихьиялдаса, жинди бокьулила гӀодулаго гьарулел гӀамалал рихьизе. Ай, гӀодулеб агьлуялъул гӀамалал, какги, кӀалги, гӀибадатги, гӀадамазда нахъасан гаргадун гаргадичӀого вукӀиги, цинги цоцазул къартӀ цӀуниги, гьале гьагъаб бихьизе бокьулила жинди гӀодилаго чи вихьиялдасаха. Гьединго абулеб цинги ГӀайшатица, разияллагьу гӀангьа, гъолъ абунила: «تهجد رسول الله صلى الله عليه وسلم في بيتي». Цо нухалъила нилъер аварагас хирияс, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир рокъоб тагьажуд банила. Гьанчи гъасда тагьажуд балев вугев аварагасда, «فسمع صوت عباد ابن بشر». ГӀубадил сас рагӀанила аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, цинги гӀибадат гьабулев ха досулги, къаси сардилъ досулги сас рагӀанила асда. فقال, аварагас абунила: «يا عائشة، هذا صوت عباد ابن بشر صوت унищ, досул гьаракь унищил гьавилан?» Жинца абунила уйилан. Гьанчи гъос абунила цинги: «اللهم اغفر له, я Аллагь, мун гурхӀаха гьав ГӀубаду ибну Бишридил», абун дугӀа гьабунила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Элцинги аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьагъадин къаси вахъун, жинцагоги гьабуланила, гьабулезе дугӀаги гьабуланила, дугӀа гӀибадаталъеха. Гьанчи нилъеца цебесеб дарсида байбихьун букӀана бабул муракъабати. Муракъабат ккола гӀадамас жиндаго хадуб хал кквей, жиндирго вукӀа-вахъиналда хадуб хал кквей, Аллагь ракӀалда вугев гӀадин чӀеха инсан. Гьанчи, гьаниб цо къиса буго, гьалда рекъараб, бицине рекъарабха. Бицунеб буго, Абу Гьурайратица аварагасдасан бицараб хӀадис буго гьагъа халатаб, чанги тӀахьазда рехсон букӀун гъоб. Гьанчи цо нухалъ аварагас бицунеб буго Абу Гьурайратидасанха, разияллагьу гӀангьуяс, дол Бану Исраилазулъ рукӀанила цо лъабгояв. Лъабго чиха. Лъабавго унтаравха дов. ТӀоцевесев вукӀун вуго жиндир гьаб цӀакил унти бугев чиха, чараб цӀоко бугев чи букӀунач цо пятно лъугьун. Гьагъал вугев чи. КӀиабилев вукӀун вуго рас хӀулараб, рас хӀул гьадинаб, бакӀ-бакӀаса рас хӀулараб, сурараб къабихӀаб сураталъул чи. Цойги тӀуван бецав вукӀун вуго, лъабавго. Гьанчи гьав лъабавго вукӀун кутакалда мискиналги чагӀиха. Цо къоялъ Аллагьас гъозухъе, гъосухъ, лъабасухъе витӀулев цинги малаик. ВачӀун вуго тӀоцебесесухъе, гьаб цӀоко унтарав, черх унтарасухъе вачӀун вуго гъос, гъосда абун буго, щиб хӀалалъ бугеб, кин бугеб гьадин цӀех-рахги гьабун, абун буго гъасда дуйин, щибила бищунго бокьин гьаб дуниялалъул рокъоб, щибила дуй бокьин анжо. Гьас абулеб буго цинги жиндие бокьин анила гӀадатаб, гӀадамазул гӀадаб, сахаб, лъикӀаб, черхалда гьаб жиндир цӀоко тӀун бокьин анила сахлъизе. Гьанчи гъас гьадин тӀасан кверги бахъанила, гъасул тӀубан лъикӀаб сахаб черх лъугьанила. Гьанчи гъас гьасда абунила, боцӀул щибин дуе бокьинеб, кинаб тайпа боцӀулин дуе бокьинеб. Гьас абунила цинги жиндиинха цо тӀанчӀиги гьарулел лъикӀал къимматал варанаби рокьин анин. Гьанчи гъас дугӀаги гьабунила, Гьагъас абун цинги гьалейин дуй варани, гьал дуй тӀанчӀиги гьаризе ругин, баракатги лъезе ругин, дуй баракат лъегин абун. Вахъун нахъегианила. Гьанчи вачӀанила гьав даб рас хӀуларав унту бугесда аскӀоха. Гьанчи гъасдаги гьикъанила гъосха, дуйинха, ассаламу алейкум, алейкум ассалам. Гьадин цӀех-рехги абун щиб бугеб, унти гьаб дабги бицанила, дуе вищун щибин бакьинибан. Гъос абунила цин жинде бакьин анин. ГӀадамазул гӀадаб берцинаб рас букӀине. Гьадинаб сурараб гӀадамалда къабихӀ вихьулеб сурат бакьинароани жинде букӀин. Гьанчи гъас абунила асда жинца дугӀа гьабилин, дуйин тӀасан кверги бахъун дугӀаги абун сахлъанила гъов. Гьанчи гьагъав вуго Аллагьас асухъ витӀар малаик, азул хӀалбихьизе. Гьанчи гъос гъосда абуна, дуй боцӀи кинабин бакьинаб. Ас абуна жинде хӀайван, чӀегӀер хӀайван хавала, хӀайван гӀачие ракьин ани. Гьел хьихьин ани жинца. Гъос дугӀаги абунила, гъосе гъолги кьунила. Гьанчи вачӀана дов тӀуван бецасда аскӀов. Гъос гъосда цӀеханила дуй бакьине абун жо щибан. Гьагъас абунила, валлагьин, цо гӀадамазде кколареб хӀалалъ вукӀине берзул канлъи бакьин ани. Гьабунила дугӀа, гъосе берзул канлъиги щванила. Малаик лъадал гьанчи гьав. Гьанчи гъосе гъо берзул канлъиги тӀадбуссанила, гъос гъосда абуна, дуй боцӀи кинаб тайпаялъулин бокьулеб. Жинде гӀи бакьин анин абунила гъос, гӀиялъа жалха. Гъоб дугӀаги гьабун, гъосе гъалги щванила, гьанчи цо чанго сон анила гьоркьоб. Лъабасулго боцӀуца абулеб буго, щивасул цо-цо батӀи-батӀияб кӀал цӀураб гӀи боцӀи букӀанила. Цоясул варанабазул цӀураб мегъ, цойгиясул чӀегӀер хӀайваназул цӀураб, гьасул гӀи боцӀиялъул цӀураб. Гьанчи вачӀина довго малаик асухъе. Гьанчи гьаб аварагас бицунеб, Абу Гьурайратицан аварагас бицунеб хӀадис буго гьабха. Гьанчи гъоб аварагас гьаб муракъабат абулеб бакӀалда щай нилъеца бицунеб, цо чиясда лъазе ккола жив щуяли, кигӀан кутакав чи вахъананиги кӀочозе бегьуларо жуго щуяли. Гьелъ абула цинги: «Ман гӀарафа нафсагьу, гӀарафа раббагьу», щив чи ватаниги живго жиндаго лъарав чи, гьев вугила дов Аллагь лъарав чи. Ай, живго жиндаго лъай бугила байбихьи Аллагь лъаялъул. А живго жиндаго лъачӀунани гьев чи гӀадада гӀурму унев чи вуго гьев. Жу кутакав чийин, жу цӀакъавин, чӀухӀун, батӀа-батӀаял сифаталги лъугьун хун уна чи, хисардулеб сифат букӀуна гьев чиясул. Амма цо дагьав живго лъаялъул къадаралда букӀуна чиясул чӀей. Гьелъ абулеб доб цо чӀахӀиял гӀалимзабази, имамзабази сифат гьабула, калжибали расия, гьел ругила кьуруларел мугӀрул гӀадал чагӀи ругила дол абула. Расиха. Гьанчи балай. Гьанчи цо чанго сон арамах вачӀине вуго малаик тӀоцеве дав цӀоко тӀом унтун вукӀарасухъеха. Гьанчи гъас абунила гъасда: «Лейин, ассаламу гӀалайкум, ва гӀалайкум салам. Жу вугинха нухзулав, сафаралда вукӀанин. БоцӀиги тӀагӀанин, кодоб жоги гьечӀин, вакъунги вугин, рокъоб щвезе жуцин кодобги гьечӀин. Щайин жинди кумек гьабулар?» Ас гьасда абунила цинги: «ГьечӀин дир дуй кумек гьабизе рес. Гьадабщинаб вараниги бугев, гьадабщин боцӀи бугев чияс». Гьас абулев гъасда, гӀодилагойин кӀалъалев гьанча малаикдасда. Гьанча гъас гьасда гъов нахъ чӀварамаха, гьас гьасда абулев буго цинги: «Дида мун лъалин кколев вугила». Лъалев ватиларила, щай лъаларев? Мунила цо заманалъ гьадин панкъазул тӀогьел тӀанкӀазул цӀун къаркъалагин гурищ дил мун, мискинго гурищил мун вукӀарав? ВугинчӀил абулев гьас, инкар гьавунила ас. Ва гьаб боцӀи киб хадуй букӀараб? Гьаб боцӀин жиндир улбузулго, изулго, узулго тухум бечедал чагӀи рукӀанин жал. Жинди ирсал щвараб боцӀи бугин гьаб. Гьанчи гьас абулеб буго: «Мун витӀарав ватанани вугеб хӀалалъ хутӀайги, мекъи гьереси бицунев ватанани вукӀахъеги лъугьайги». Гьагъаб жоги гьавун, малаик нахъе уна. Гьасул вукӀа-вахъин гъалтӀиго сверанила. Бун, цой вукӀахъе лъугьанила. Гьанчи вачӀун гьав дав рас хӀулун вукӀарасухъе, хӀайван, чӀегӀер хӀайван ругесухъе, гьагъадинго вачӀуна. Сафаралда вукӀанин, захӀмалъанин, къо бихьанин, гьавиларищин кумекинан гӀодилего вачӀун досухъе. Гьасги абула цинги асда: «Гьедин мун гӀадин рачӀунел чагӀи гӀемерал рукӀунила, хӀукъукъулги гӀемерал рукӀунила, цинги жинца мун тӀаде воссе кӀолеб хӀал жиндир гьечӀила». Гьас гьасда абула: «Дида мун цо ракӀалда щолев вугила, лъалин кколев вугила. Щуйилахъал, гьадин чи гурищ дил мун, расги хӀуларав мискин чи гурищил мун вукӀарулав, гьанчи хъачӀ кӀалъала вукӀинчӀил гьавула гьас. Щиб бицун дил мун вугев? ВукӀинчӀила. Гьаб жиндир боцӀиги дила, гьадин, гьадин, улбутӀасан щваргин, гьадабго жо бицун гьасги». Гьасиги гьабула гьас гьадабго дугӀа. Мун витӀарав ватанани вугеб хӀалалъ лъикӀ хутӀайги, гьереси бицунев ватанани вукӀахъеги лъугьайгил. Гьасулги тӀаса рехуна боцӀи. Гьанчи вачӀуна дов берзул канлъи буго тӀадбуссарасухъе. Гьагъадинго вачӀуна, къваридго вачӀуна асухъе, асас абула цинги: «Салам алейкум, ва алейкум ассалам. Валлагь, жо гьадин хутӀарав чи вугила, цинги нухтӀа хутӀарав чи вугила, щибдайила гьабила, гьадин захӀматги бугила жинди, инам гӀодилего бицун». Ас абула: «Къварилъугейила», Аллагьас. «Къварилъугейила. Дунги мунго гӀадин вукӀанила. Берзул канлъиги букӀинчӀила жиндир. Мискингоги вукӀанила, дутӀасаги квешги вукӀанила жо. Гьаниб балагьила Аллагьас дие кьун бугищин жо, бихьулищ дил дуда гьаб?» Гьас абула цинги: «Вахъайила, дуй чан бокьаниги гӀиялъул жоги бачейила гьаниса, чан бокьаниги гьанибги тейила. Чан дуца бачаниги тӀакӀ лъаларовилаха дун». Инавлас. Вахъа бачейилав. Гьанчи дас абула асда, дугӀаги гьабула, дуйго боцӀиги тейила, дуйго гьабги тейила, Аллагьас хӀагил абула, дун Аллагьас витӀарав вукӀана нужер хӀал бихьизе. Шукруги гьабулел шалчагӀи нуж ругояли, дин абуха. Гьанчи асул хӀал даимлъулаха. Асул хӀал даимлъула. Гьав гьадинанго хутӀула, нигӀматазулги хутӀула, гьагъадинго цӀунула Аллагьас гьав. Гьанчи къварагӀараб жо щиб? Балай, аварагас, гӀалайгьиссалату вассаламги, бицун, Бану Исраилазул ккараб къиса Абу Гьурайратица бицунеб буго жо гьанчи гьабха. Гьанчи нилъеда гьаб жо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, щиб гьабизе бицараб жо? Нилъеда гьагъаб бицуна, нужеца нужехъ ругел нигӀматазе шукру гьабин абулеб жо буго гьаб. Шукру гьабила. Шукру гьаби бугила нигӀматал хутӀиялъе сабаб. Дав кӀиясго шукру гьабичӀого тӀаса биххинчӀищха кӀиявго боцӀи. Амма шукру те бугила боцӀи тӀаса иялъе бугеб жо. Шукру гьаби бугила боцӀи цӀуниялъе букӀунеб жо. Гьанчи нилъеца цохӀо боцӀи гуро шукру гьабизе кколеб. Мисалалъе, гьале цо чӀужугӀадан, росулъеги гӀадати чӀужугӀадан. Гьагъай гӀадамалда рихьулев вуго жиндир рос, жив хьихьулев. Жинди гӀоло хӀалтӀизе унев вуго гьав. Гьабун босун ретӀел ккун кьола гьас, тӀагӀам босула гьас. БукӀине кколев росасул хъулухъ гьабулев рос вуго. Валлагь, шукру гьабизе рекъараб нигӀмат вуго гьеб жо. Гьединго росасе чӀужу, мун ана къватӀив вачӀинегӀан квен гьабун, ретӀел чурун, духъ балагьун, кив щварав, щиб гьулев вуго, дур узул гьабун ратулев вуго гьай. Валлагьи, росасеги шукру гьабизе ккараб нигӀмат вуго гьаб жо. Щай? Щайго гурелъун, дуда бухьин гьабун буго Аллагьас цойги чиясул ракӀ. Дуда кӀолеб жо гурелъидал гъоб букӀараб. Дов цо гӀурусацацин абула, сердцу не прикажешь абун. КӀоларила чиясда ракӀ чӀезабизе. Дудаги кӀолароан. Кин бугониги бихьулищ дуда цадахъ хъизанги данде бачун рос вуго чӀун? Ва гьединго дуда чӀужуги йихьулищ дуда цадахъ хъизанги данде бачун чӀуниги? ХӀалбихьи букӀунаха, унти кьола, нилъго унтула, лъимал унтула. Аллагьас хӀалбихьула, алхӀамдулиллагьин абулищ гьал нижеца гьеб мехалъгиха? Нилъер буго гӀадатаб, гӀажаибаб хасият. Гьале сах-саламатаб черхгин лъикӀ вуго чи. Жинди бокьар гьабун хьвадула. Авария гьабула, цояб гъеж къотӀизе кколаб тӀагӀана, цояб гъеж бахъана, алхӀамдулиллагьин абула, цояб гӀаги хутӀанила. КӀиябго мах абуларо алхӀамдулиллагьилан. Цояб къотӀизе ккараб мах алхӀамдулиллагьила, цоябниги хутӀанила абула. Вер вахъанани цояб, цо гьан хӀалтӀутӀа вукӀун. АлхӀамдулиллагьила, цояб гӀаги хутӀанила абула. КӀиябго бер бугеб маха, алхӀамдулиллагьиланги абун гӀибадаталда руссунаро. Бихьулин нилъ, бахъун гурони нигӀмат лъалел гьечӀо нилъеда. Гьеб буго нилъер аварагас бицунеб жоха, нужецайила ругел нигӀматазе шукру гьабин абун. Гьанчи Абу ЯгӀлаца Шаддад ибн Авсица бицунеб буго, разияллагьу гӀангьу, аварагас абунила: «Аль-каййису ман дана нафсагьу ва гӀамила лима баъдал мавт». ЦӀодорав чи вугила, жинца живго гӀодовегӀанги гьавурав, ахираталда бачӀунеб гӀумруялъе, ахираталъе жинца хун хадуса батулелъе гӀамалги гьабурав чи, цӀодорав чи вугила гьев. Бихьули, цӀодорлъиялда бухьинавун аварагас, цӀодорав чи вугила, гӀадаматӀаса живго гӀодовегӀан гьавурав чи. ЧӀухӀарав гуро. ГӀадамазда жив кутакавилан ккезе цо налъи босунги жал-жал гьарурав чи гуро. Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалам, гӀаксалда, гӀадаматӀаса живго гӀодовегӀанлъун рикӀкӀарав чи вугила цӀодорав чи ва хун хадуса батулелъе хӀадурлъиги гьабурав. ВалгӀажизу, гӀажизав, загӀипав чи щив кколев? Ман атбагӀа нафсагьу гьавагьа, нафсалъул гьаваялда нахъе вилълъун гьадинан гӀурму тӀамурав чи вугила загӀипав чи. Чорхой бокьа-бокьар гьабулев чиха. ХӀарамаб гьабизе бокьана, эб гьабуна, гьекъезе бокьана, гьеб гьабуна, цӀазе бокьана, эб гьабуна, гьеб мехалъги абулеб буго, цохӀо нухалъ гьабулеб жо бугила гьаб гӀурмуялъ гьатӀаса кӀвараб жо босе кколила гьаб гӀурмуялдаса. Рази вуго дун. Босе ккола. Дуца босулеб гурелъул хъалеб бугеб, дуца кинабго хвезабулеб буго. Босулев чи лъида абулев? Гьаб дуниялалъул рокъоса ахираталъул рокъоб босулев жо гьабулев чи вуго, гӀурмуялда тӀаса жо босулев чи. Амма хӀарамаб жо гьабулев чи, мунагьал гьарулев чи, босулев вугев чи гуро, гьагъав вуго гьаб гӀурмуги, даб гӀурмуги кӀиябго хвезабулев вугев чи. Мекъи бичӀчӀизе болараб жо. От жизни надо всё брать абула гӀурусацаха. Не, согласен, босе хъале. Босе, дуца босулеб гуро бугеб, хӀарамаб гьабун, кьурдун, гьекъон, дуца кӀиябго хвезабулеб буго. Босе ккола цӀодорав чияс. Гьаб гӀаксалда бичӀчӀулеб буго, гӀажаиблъиха. Ва таманна гӀалаллагь, гьединго чи вугила гӀажизав чи, жинца бокьа-бокьарабги гьабун, гьава-напсалда нахъги вилълъун, Аллагь гурхӀулев вугил абун чӀарав чи. Аллагь гурхӀула, гурхӀиладухъ вугистӀа. Гьедин лъеца хал гьабизе ккеларищха? Хадусеб хӀадисалда Абу Гьурайратица бицунеб буго, жинда Аллагь разилъаяс, аварагас абунила: «Мин хӀуснил исламил маръи тарку ма ла ягӀнигьи», инсанасул диналъул берцинлъи ккола, инсанас жиндие кколареб жо жаб бути. Гьале, дида кколареб жо буго пуланав мадугьаласул лъугьа-бахъин. Дун ахӀизегӀан щибизе дун дуе лъугьунев досул бицине? Цо нилъеда кколареб жо тӀалаб гьабиха. Гьединго цо букӀуна, нилъеда бичӀчӀизецин бичӀчӀулареб жо, диниял масъалаби рукӀуна, хадурцин нилъ гъолареб, цӀаларал чагӀи гурони хадур гъолареб, гьагъар гъорлъе лъугьун гьагъал рицуна. Гьанчи дуца хӀисабе, цо таксист ватула дуда, президент какулев. Я гъарин, мун таксистлъун щайха хутӀарав гьедигӀан гӀакъилав чи? Цо суал гьечӀеб гъусе. Гьанчи гьас какула таксист, таксилъи гьабизе гуронани бажаруларев дун? Гьадав вугев хӀакимасда гӀайиб чӀвала, дова вугев цо гӀалимчиясда гӀайиб чӀвала, гьанив вугев директор школасда гӀайиб чӀвала, гьанив вугев бегавуласда гӀайиб чӀвала, дав Путинида гӀайиб чӀвала, цохӀо гьав гурони цӀодорав чи ватуларо. Яр мун авдиматанани, гьедигӀан цӀодорав чи дун щайха цохӀо такси бачунев хутӀарав? ГӀажаиблъи гьечӀи? Гьелцинги аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, дуца дуе кколареб жо жабгоги тейила, ва гьеб мехалъ ахираталъеги хӀадурлъи гьеб бугила дуе цӀодорлъиха. Гьединго абулеб буголи, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда бицунеб Къуръаналда жаниб аят: «Я айюгьалладина аману ттакъуллагьа хӀакъа тукъатигьи». Гьаб кинабго нилъеца бицанщинаб жо гьабизе кӀоло чиясда, Аллагьасдаса хӀинкъулев вугони. Къуръаналъул аят цӀалулеб буцинги нилъее аварагас, Алу ГӀимраналъул 102-абилеб аят: «Ле, гьал иман лъурал гӀадамал, нуж Аллагьасдаса хӀинкъа мустахӀикъаб куцалъ». Ай, Аллагьасдаса хӀинкъизе мустахӀикъаб хӀалалъ хӀинкъайила мун Аллагьасда. Кин гьеб? Аллагьасдаса хӀинкъиялъул мустахӀикъаб куцалъул цо рахъ абизе бегьула, дуца хӀалалаб гьабун, хӀарамаб тун вукӀи. Гьагъаб буго тӀоцебе, гьагъаб байбихьутӀ бугеб жо. Аллагьасдаса гурони хӀинкъуларила дунги абула, гьей, къон кванан гӀурмуги тӀибитӀула. Гьаб кинха букӀунеб? Аллагьасдаса хӀинкъулев чи хьвади-чӀвади батӀи букӀин ккеларищ? Аллагьас тавфикъ кьеги. Гьанже чанго суал буго гьаниб. Бер тӀезе бегьулищ? Аллагьасул кумекалдалъун тӀохьиялде буссагийилан. Бегьула бер тӀезе. ТӀохьи тӀунги гьабизе бегьула бер. ЦӀалунги бегьула бер сах гьабизе. Цойги рукӀуна хӀалбихьарал жалха. Гьанчи гъоб гъолъи обязательно Къуръан-хӀадис букӀин кколеб жо гуро гъоб. ТӀохьи тӀун гьагъав чиясул бер тӀаса ун хӀалбихьараб чанги чиясе манфагӀат ккараб жо батанани гьагъаб, гьагъадин гьабизе бегьула. Бегьула гъаб. БатӀаго гьагъаб тӀохьиялъ бер бахъулилан гуроха, Аллагьас бахъула ун ккараб берги унтиги сихӀуги. Амма гьагъаб цо сабаблъун чанги чиясе хӀалтӀанани, хӀалбихьараб жо гъаб, мужаррабаб жойин абула гьагъалда, хӀалбихьараб жоха, бегьунгутӀи букӀунаро. Тагьажудалдаги, рогьалил какалдаги гьоркьоб замана букӀине кколищ? Цо дагьабгӀаги заман букӀун лъикӀ, амма дагьабгӀаги цебе кканани дур эб тагьажуд буго. Ав цояс бан буго бакъани как, къаде как, кватӀараб. Гьанже ас къаде как барараб мехалъ, гьас салам кьолаго как ахӀун бакъани как. ВахӀилан ас как раз кканин абун. Ас гогис абун буго, эб щибин абулеб жо. А цо каки чурил кӀиябго базе хайилан буго ас. Илъухъего тагьажуд как раз ккезе буге, цо 10-20 минут, бащ сагӀаталъ гӀаги цебе ккезеби лъикӀаб букӀуна. А так кканани, как раз кканиги бегьунгутӀиги гьечӀо. Гьелцинги рогьалил как ахӀилалде дуца бараб как, иншаллагь, тагьажуд ккола. Тагьажудалда цадахъ цойги какал рухьине бегьулищ? Ай, тагьажуд балев чияс цойги шукруялъул как букӀуна, цойги тавбуялъулин бегьула, цойги каказе нигат гьабизе бегьула. Тавбуялъул, шукруялъул, гьале гьалъа хъвалиги вазанихъа. Цо-цо нухалъ алхӀам цӀалун хадуб абун уна «Раббал гӀаламин» абизе бегьулищ? Валлагь, бегьулха, абизе ккола. Гьадин жо буго. Нилъер имам ШафигӀиясул мазгьабалда «Амина Раббал гӀаламин» абула. Щай, Къуръаналда жаниб аят буго: «Валиллагьи асмаул хӀусна», Аллагьасе руго берцинал цӀарал, нужеца гьезделъун жинде ахӀин, Къуръаналъул аят буго. Имаму ШафигӀияс АлхӀамалда Суратул ФатихӀа цӀалун хадуса, «Амин» абун чӀола хӀанафиял. ХӀанафиял мазгьабалъул чагӀи «Амин» абун чӀола. ШафигӀия мазгьабалъул чагӀи «Амина Раббал гӀаламин» абула нилъеца. Абизеги буго, лъикӀабги буго. Къуръаналъул аяталда гьабулеб гӀамалги буго гьагъаб. Къуръаналда абулеб буго, Аллагьасул руго берцинал цӀарал, нужеца гьелдалъун ахӀе. Гьанчи цо-цояз абулеха, какилъищ, какилъа къватӀибищил абун. Какилъги бегьула гьаб ахӀизе. АхӀизе бихьизабунги буго имаму ШафигӀияс. Гьелцинги нилъеца абила. Амма мун ккана гьанчи къватӀив, жалго хӀанафияз как балеб бакӀалде. ХӀежалда вукӀуна. ХӀежалда вукӀуна, цо палатка букӀина, дозда гьоркьов ккана мун. Гьадаз «Аминин» абула, «Раббал гӀаламин» абуларо. Мун ватӀа вахъун, «Раббал гӀаламинилан» ахӀтӀоги. «Аминги» абила, дуего «Раббал гӀаламинги» абила. БичӀчӀани? Дурго мазгьабалда гӀамал гьабун, дуего абила «Раббал гӀаламин». «Амин» гъозда рагӀунги абила. Амма гъоздаса батӀа бахъун цо бачел гӀадаб сас биччан «Раббал гӀаламин» ахӀтӀезе бигьиларо, лъикӀ гьечӀо. Гьединго шафигӀияз как балев вугеб бакӀалда мун. ШафигӀиязда цадахъ как балев вугев чи «Аминги» абун, вуцӀцӀунги чӀуге. Щай? Бегьулареб, хӀарамаб жо гурелъул хали гьабулев вугев. Жегиги лъикӀаб, Къуръаналъул аяталдалъун чӀезабураб жо буго гьабулеб, «Раббал гӀаламиналда» инкар кквезе ккеларо, шафигӀия мазгьаб буго гьеб гьединаб. Ва бегьула абизе, щай бегьулареб? Руччабаз зикру бачине бегьилищ чи хвараб бакӀалда? Бегьулищ? Жалго жидедаго руччаби ругонани, бегьила. Амма руччабаз зикру бихьиназда рагӀулеб бакӀалда бачинаро. Жалго жидедаго бегьила. Амуха. БатӀаго гьеб бегьу. Амма чи хун хадусаха гъаб, руччаби зикраби разийиланги абун ракӀарун, гъура анкьаца яги лъабго къой хӀодокӀун расходал хвалил агьлуялъе гьаризе гьел жал бегьилароха. Гьагъаб букӀуна хворасул боцӀи, гъодин ирс бикьичӀого, насабазе кьечӀого гъоб цо гъурущцин квализе бегьуларо гъолъулха. Гьединлъидал зикраби рачиниланги ракӀарун, дуба жаниб гъибат-бугьтан гьабунани, гьелъул мунагь букӀуна. Гьединго квер кьолеб бакӀалда бихьинал нилъги ха батӀалъи щиб. Квер кьолеб бакӀалда гӀодор кӀуна, цинги какула цояс цояв, цояс цояв, бегьулароха гьеб жо. Гьагъаб жо ккола дова гӀодов кӀиялъулги, тагӀзияталда вачӀиялъулги кири хвезабулеб гӀамал ккола гьеб жо. Гьадин бегьуларо. Гьелъ нижеца, иншааллагь, нилъеца байбихьичӀищ хадуб, чи хвараб бакӀалда нилъеца къулгьуялдаса гьадаре щварабго радалги бакъанитӀалаги, доб бусурманчиясда лъазе тӀадабин абураб жоялдасан дарсал гьарула, радалги бакъанидаги. Чи хварав гурев, вообще, тагӀзияталде вачӀун ун вугев чи вугонаниги, гьагъаб къулгьуялдаса хадуб гьадаве квер кьолеб бакӀалда вилълъанани, гьев чиясе гьадав чи хвараб бакӀалда радал бакъанитӀал лъабабго къоялъ анлъго дарс щола. Гьев чиясда гьадаб анлъабго дарсида жаниб нилъеца, иншааллагь, малъула, хабалъ гьикъулеб, Мункар-Накирас гьикъулеб щин жоялъе жаваб кьезе малъула. Дур Аллагь що, иман що, цинги иман кин лъезе кколеб, исламалъул аслаби, кинабго гьеб жо малъула. Бусурманчиясда лъазе тӀадабщин жо малъула. Гьединлъидал мун доб къулгьуялде вачӀине ккечӀониги, гъоб къулгьуялде вачӀун дарсиде вачӀанани, иншааллагь, чи хванщинахъе гьадал дарсал рукӀин руго гьадара. ЛъикӀичӀищха? Вуго. Хварасеги букӀуна далъул кири, чӀаго ругезеги пайда букӀуна, гьагъадин лъуна гъолха. Аллагьас тавфикъ кьеги. Руччабазги бегьилан, цо чи хвараб бакӀалда гӀодокӀар магӀарухъаб жаниб, руччабазги бегьилан, гьадалго тӀахьал цӀаланиги, жегиги бигьаяб цӀаланиги, цойги цо тӀехь цӀализ бегьилан руччабазеги. Билароанищха? ГӀодор кӀундура жанил зикру бачунеб заман цӀакъ дагьаб гурони букӀунарелъулха, рачӀана магӀил къур гӀодор кӀун рукӀун гьадал. Гьанже тазияталда рачӀин ин гӀадамалги рукӀун. Цо гьоркьоб бакӀалда гӀадамал дагьлъараб мехалъ, бащдаб сагӀаталъул дарс гьабунани гьадал ругел руччабазе. ГӀемер жо букӀуна руччабазул жодоцаго гурони бицунареб. Цо цӀалареб жо лъалей гӀадан, нилъеца, иншаллагь, гьадаб больницаялда, машгиталда кӀалъана, дунги Бигавулги кӀалъан, АхӀмадги кӀалъан, ТӀалхӀатги дунги ун, дов ХӀажи гьечӀищ нилъер главврач. Дасдаги дандбана нилъеца, алхӀамдулиллагь, Аллагь разилъи дасдаса, гьадав ХӀажица абуна, бакъаниха тӀаса хадуб, ункъоялда тӀаса хадуб, бокьухъе гьабейила. Гьадаб жан нилъеца чӀужугӀадан лъезего, иншаллагь, руччабазе дарс лъоли. КъваригӀаразе, къваригӀараб дарс лъоли чӀужугӀадан чӀезейила дуе жани, иншаллагь, гьадар жани хьвадизарел руччаби дарс лъезе рукӀин. Гьадего чӀужугӀадамалда гьарила нилъеца, данде кколеб бугонани, гьагъ магӀил къо руччаби гӀодор кӀараб бакӀалда жани, гьадал тӀахьалги росун ун далъги, цо-цо сагӀаталъул дарс гьабунани, лъугӀана иш, бихьулищха щвезе бугеб давла, Мункар-Накирас, гьале мун хабалъги лъуна тӀаде ракь хъвана, гьанчи вачӀана Мункар-Накир, жегиги хвалил унти букӀуна дуе. Жегиги хвалил унти букӀуна тӀаса инчӀеб. Мункар-Накир, кӀиго малаик вачӀуна цӀехезе, дур Аллагь щу, дур миллат щиб, дур авараг щу, дур имам щиб, дур КагӀба щиб, къилбаялдаха, кинабго гьикъизе бабихьула. Гьале гьагъа мах дуца кьезе кколебщинаб жаваб малъула гьагъаба. Ва лъазего лъалареб жо, гьаб сагӀаталъ унтиги гьечӀо, сах-саламатги вуго, вахъа нилъер чамасда лъалеб гьеб жо. Ва гьаб сагӀаталъ сах-саламат вукӀаго дуда жаваб кьезе кӀолеб батичӀони гьагъал суалазе, унтиги бугонани, цеве гӀодов кӀвачӀун кӀиго малаикги вугонанищ кьезе кӀвезе бугеб? КӀвечӀоха жаваб кьезе. Гьанчи щибха ккараб, дур бусурманав абураб вукӀа-вахъин лъезехъинеб буха, гьикъулейищ гьараб лъезехъинеб дуда тӀад? Уйищ ав бусурманчи, гурищил абизехъинеб? Идинха эб бугеб. Гьаб жо дица бицун жо, гьаб жегиги тамахго толеб бугеб, вацал. Аллагь цо вукӀиналъе хӀужа бачине лъаларев чи, бусурманчи уйищ гурищил абулеб гӀалимзабазул гьоркьоб кӀалъай букӀуна. Балай, Аллагь цо вукӀиналъе, гьаб гӀакъидаялъул цо чанго масъалаялъе хӀужа бачине лъаларев чи, гьев чи бусурманчи уйищ гурищил абун гӀалимзабазул гьоркьоб кӀалъай букӀуна. Гьадин тох чӀуниж бегьуларо. Аллагьас къуват кьеги. Бегьулеб батанани, кин рачӀине кколел? Партал хьитха. БатӀалъи гьечӀо, бокьани зикрулде рачӀун рукӀа гьал, бокьанани гьадинго къотӀи лъугьун рукӀа гьал. Нилъеца партал хьит ретӀине ккола, Аллагьасда цебе жаваб кьезе кӀолеб хӀалалъ. Нужеца гӀажаиблъи гьабулищ гьадин нужеялъе? ТӀаде чи вачӀун гӀодов кӀана, гьанчи дица чӀужуялъе яги хъизамалъ дуе гьабулеб букӀараб кӀал-гьекъеги къецги тола. Гьий мун кӀалъала, рохун кӀалъала. Бахчула гьаб къец, бахчулари? ТӀаса уна гьагъав чияр чи, гьазбе гӀадин журалица цадӀи. Ле, гьеб жо бегьилищ хъале? Гьагъав гӀадан, гьагъав чиясе гӀоло тараб къец гурищ гьаб ккараб? О, Аллагьасе гӀоло бегьуларо гъоб тезе. Аллагьасе гӀоло гьав росасул адаб гьабила дица, гьав росасул хъулухъги гьабила дица илан чӀужуялъги абунани, ле, Аллагьасе гӀоло гьадира кьандеги хъизамил гьалъги абунани, гьагъа бакӀалда лъугӀул гури гьав жо. Гьединго хагъоб ретӀел хьитги гӀадамазда цеве вахъунеб махалъ, къачӀалеб мунго вугеб махалъ, бокьахъе рагь-рагьун букӀунар. Гьанчи валай абулеб хӀадисалъухъ: «Аллагьу ахӀакъу ан юстахӀя мингьу». Аварагасул хӀадис буго, Аллагь мустахӀикъав вугила жиндаса нечезе. ГӀадамаздаса нечон гӀаврат бахчулебила. Аллагьасдаса нечон гӀаврат бахчуларебила. Гьеб кин букӀунеб жо? Аллагьасда цевеги адабалда вукӀине бихьизабула чиясе. Гьале гьагъалда абула чиясул ракӀ Аллагь рехсолев вукӀи, хӀузуралда вукӀи. Мунго вугонаниги мун. Мун вуго, азарго чи духъ балагьун вугев гӀадин вуго мун. Щай? ГӀадамазул бералдасаги Аллагьасда вихьи къимат гьабичӀищ? Жегиги кӀвар цӀикӀкӀараб гьечӀищ? Мунго вугеб бакӀалда бокьа-бокьахъе вукӀи. Гьеб жо ккеларищ хъали Аллагьасул адаб те? Дав цо кӀудияв вали вухадав, гӀалимчи ву, тӀахьатӀаги рехсарав чи вудав, дов дила, дов мура хӀажат тӀубазе жанив лъугьинхъин махалъ, гьагъас бахъун партал лъолаанила гӀодобиса. Дов къватӀи бацӀцӀадаб бакӀалдаха магъилъ. Гьанчи гъосда цӀехон буго, гъоб щай дуца гъодин гьавулевин? Гъос абун буго, гъос абулила, жинцайил гьав кӀиявго дир гӀамал хъвалел малаик гьечӀищ? гьав кӀиявго къватӀив тулила, чӀолила жиндир. Жинда рихьулила къватӀив чӀолел. Жив гъов тӀагьарат гьабизе ине маха. Жинца цинги тӀад бугеб гужгатги бахъун тулила гъалда тӀагӀдур кӀун вукӀинавал. Идин абулила гъас. Гьанчи гьеб кигӀанасеб хӀакъикъатали абурасдаги бицарасдаги лъалаха. Гьанчин абунила гъос, жинца гьагъаз хъвазе кколеб жо туалеталда жаниб гьабунани, абунани, бицанани, кӀалъанани, гьанчи рачӀине кколел гъол кигӀан бокьичӀониги гьагъар жанил жиндир гъаб гӀамал хъвазе. Гьагъар гъури жанил ячинчӀго рукӀине жинца туалеталда жанибцин адабал тӀукӀунел жив. Щай? МахӀ бугеб бакӀалде, рекъечӀеб бакӀалде малаикзаби рачӀине ккечӀого рукӀине жиндир гӀамал хъвазе. Хъвазе жо гьечӀонил гъал гъоло рачӀунаро жинда хадурин абун гъос. Гъосда рихьулел рукӀун гъол. Гьедин жо буго, гьанчи цойги абизе бокьараб жо хав, Рамадан моцӀ абула Къуръаналъул моцӀилан. Къуръан абула къиямасеб къоялъ нилъее канлъи кьолеб жойила. Хабалъги нур бугила Къуръан. Хабалъги нур бугила Къуръан. Гьединго бицен муха, цо нуха цо чи вукӀун вуго хабалахъе хьвадулев, Табарак цӀалулев. Сурату Табарак цӀалулев вукӀун гъос. Гьедин цо цӀализе гъав Къуръан цӀализе хабатӀ вачӀарав чиясда гъасда цо сас рагӀун буго. ЧӀун вугъав кисан цӀалулев вугевали. ГӀенеккун вуго, къватӀив гӀенеккун вуго, гьанухъе щун рухъ вацун гьечӀо. ЦӀалулев вукӀун вуго, вукӀахъе гъабго сас тун гьечӀо. Гъасда гъаб хабалъ цӀалулел рагӀун буго. ВачӀун вуго нахъе. ХӀакъикъаталдаги абула цинги, боголикатӀаса хадуб кьижилалде цебе Табарак цӀалулев чи щив ватаниги, даимгоха, гьагъав чиясе хабалъги Табарак цӀализе изну кьолила, къиямасеб къоялъ тӀаде вахъине гьавизегӀан. ЗахӀматаб жо гьечӀогури. РекӀана чирахъ канлъи, рокъоб канлъиги, кьижизегӀан цеве 5 минутал цӀалула гьеб сурату Табарак. ЦӀалана. Дуе хабалъ Табарак цӀализе изну кьезе буго, дуе Къуръан цӀализе изну кьолеб буго хабалъ жаниб. А гьеб кколила хабалъ бугеб нур, канлъи. Гьанчи суал. Гьадаб рокъоб къаси ток батичӀунани, щиб дуца гьабулеб? Мадугьалзабазул буго ток. Дур гьечӀо. Сразу кӀалъала ХӀажихъе. ХӀажи, мун гурищ росулъ вугищ, ток гьабизе щай вачӀунарев? Илан, яги цоги цо токалъул жо лъалел чиясда кӀалъала. Гьа. Хабалъ жаниб гьечӀеб канлъиялда щиб гьабилеб? ЧӀаго рукӀаго бачине ккола гъоби канлъи. Гьеб буго Къуръан цӀали. Дуца цӀалараб Къуръан, гьабураб лъикӀаб гӀамал, гьеб бугила хабалъ бугеб нур, канлъи. Хасго Къуръан цӀали. Дуе хабалъ канлъи бокьун бугищ? Ток бачин къварагӀун бугищ гъоби? Канлъи къварагӀун бугищ буго? ЦӀалиха Къуръан. Гьебила дуца Къуръан цӀалиялъул къадаралъ букӀунила дур гвангъараб хоб. Бицун бугогури гьабизе жо. Хабалъи, бецӀаб хабалъи ине кколилаги абун хӀинкъизарун тун гьечӀелъидал, бецӀаб хабалъи ине бокьун гьечӀогурищ? ГьечӀо. ЦӀалиха Къуръан, гвангъараб букӀунила дур хоб. Ва щайха цӀалулар нилъеца гъоб? Ургъел гьечӀогойищ, яги божуларогойищ? Гьелъидал гъоб бугеха. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъее пайда гьаб жо гьабизе. Гьаб Рамазан моцӀ буго хасго Къуръаналъул моцӀ, хӀалкӀварас хӀалкӀвараб цӀали, цинги цуда-цуда гьаб цӀалун гӀамал босанани гьаб Рамазан моцӀалъ, тӀаде лъу Рамазаналдеги дуда гъоб батула руунлъараб жо, мисалалъе, дуца жакъа гьаб Рамазаналъ. Гъоркьесаги инчӀищха цо Рамадан? Гъоркьеса араб Рамазаналъул дуй хутӀараб жо бихьизаби цо. Мисалалъе, нилъер цояв ана къватӀив хӀалтӀизе, миллионги босун вачӀана. Гьанчи гьикъизин, гьадаб дуца къватӀивги ван миллион босун бачӀараб хӀалтӀул гӀарцул дуца гьабураб жо щиб? Ас абула, кьучӀал лъунила, машина босанила, цинги стройматериал босанила, цинги тӀалъабиз мах босанила, лъикӀ гьечӀого тӀасабихъе хвезе боларелъулха гъоб боцӀи. Гьа. Гьанчи гьикъизин, гъоркьиса араб Рамазан моцӀалъул дуй хутӀараб жо щиб? Миллионалъул нахъе хутӀараб жо дуца бихьизе булеб буго, кьучӀал лъун вуго, машина босун буго, ретӀел ккун босун буго. Гьанчи цо суал буго нилъее. Рамазан моцӀалъул дур гӀурмуялда жаниб гъоркьиса букӀараб Рамазаналъул дуй хутӀараб жого кканищ? КкечӀо. Дур гӀурмуялда жаниб чан букӀараб мун гӀакълуялда вахараб Рамазан моцӀ? 20, 30, 40. Ягъри 40 Рамазан моцӀ гӀурмуялда жаниб букӀарав чиясул цо-цо Рамазаналъул цо-цо гӀамал гӀаги дуца ругьунаб букӀарани, 40 батӀияб лъикӀаб хасият букӀинароани? Гьанчи дица абизе бокьун бугеб жо. Дуца жакъа Рамазаналъул, лъеха дудаго цебе мурад. Гьаб Рамазан моцӀалъ дун хьвадила цо рогьалил какде жамагӀаталде, дица гьабги тиларо. Дурго цо къетӀа хъвай, кидаго гӀазухъа хӀуркӀин кколел гурелха къадал. Цо мунго вайга вахъунеб бакӀ, Шифаниралъул нуцӀида жаниб хун хъвай, ракӀалде щвезе дуца тӀеле тӀун бакӀалда жаниб хъвай. Исана, 25 абилеб соналъул Рамазан моцӀалъ, дица нигат гьабуна рогьалил какде хьвадун руунлъизе, гьебги рехун тиларо. Гьабуна. ТӀадеялъул Рамазан щвезегӀанги течӀо дуца гьаб гӀамал. Гьанчи тӀадеялъул Рамазан моцӀалъ цойги жубайха тӀаде цо лъикӀаб гӀамал. Щуго Рамазан моцӀалъ цо-цо как тӀаде жубанани, щуго соналдасан щуго Рамазан моцӀалъул баракаталъ мун лъугьуна 25 какде хьвадизе кӀолев чи. Гьа. Гьанчи щуго соналда жаниб гьеб щинаб жоян абизе рес буго, ягъари дур 20 Рамазан моцӀ чӀобого инчӀищ цебе? Гьеле, ислам буго тарбия, коцозе ккола нилъго нилъецаго. Гьел нафс гьадатӀа тӀад нилъедаго тӀад хӀалтӀи гьабизе ккола нижеца. ГьабичӀунани цойитӀасан жо букӀунаро. ГӀолохъабазда абизе бокьараб жо гьадинаб буго дир. Ле, херлъараб мех базе мина толареб гӀадин, херлъараб мех гьабизе гӀибадатги туге. Херлъараб мехалъ минаги бала, хъизанги ячине 70 сон бараб мехалъин абулев чи вихьани цониги. ГӀолохъанго къварагӀуна кинабго жо. ГӀибадатги гьабихъали гӀолохъанго. ГӀолохъанго гьабураб лъикӀаблъидал доб гӀибадат букӀуни мухӀканабги. Мина гӀолохъанго бараб бокьулеб. ГӀибадат 70 ворчӀараб мехалъ гьабунаниги гӀолеб. Не, хераб мехалъ гьабуралда релълъараб букӀун гьадаб гӀибадатги. Хераб, унтараб, загӀипаб, жиндирго черхалъги толараб мехалъ гьабураб. Амма гӀолохъанго гьабураб бугун дуда лъикӀаб батула. Аллагьас тавфикъ кьеги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.